Kohtunikud ja Elar Tarkus, mängu neljas kohtunik. Pajunurm Valmas puutuvad esimesena palli ära ja mängitakse ära peale siis Silver Alex Kelderi peale, kes liiga hooaegade järel Eesti kõrgliigas ja Norras ja mujal, kui nüüd räbise peale, jookseb Valmaselt ära ja tõstab sinna üle ja natukene tugev ja üle. Ütleme selles mõttes nagu edu toonud meile, jah. Laht Suursaar hästi avaneb ja nüüd on võimalik löögiliga minna tagant postist. No sealt jäi 1,5 meetrit, et oleks palli trajektoori ja raskustega see jalatõrje tuleb veel üks löök. Ja tagant postist läheb napilt mööda lahtama. Ja tõstab sinna kaitseliini taha Suursaar ja jõuab Palner panna oma pika käesi. Ja saab Palner näpud vahele, aga see tuli päris. Tõstetakse sinna keskele nüüd ja taas Suursaar üritab ära keerata ja läheb Kallastil minema. Valner päästab olukorra. Mairo Miili ette võtab, liigub keskele. Oi, see on penalt. Naistus ala. Ei. Teine kollane või? Ja nigeerlane lendab pingile ära puhkama pessu, mis iganes ta tegema hakkab edaspidi, aga loeb Roomer Tarajev seda olukorda niimoodi, et nigeerlane mängib selle olukorra üle. Siin on pigem tegemist näitleja meisterlikkusega ja Kalev jääb väljakule vähemusse. No vaatame kordus ära, et siit alguses, et Roomer Tarajev on seal, oli väga lähedale. Tegelikult see eelmine moment ka, kus Musa Eli seal... Kaks asetusega. Tõsi, nüüd jääb see 4-4-9 tõenäoliselt, kui nüüd terava nurga alt. 1 meetri karistuslöögi punkti juures ja nüüd see pall sinna keskele tuleb. Tutke ja kukub sisse! Kukub sisse! Õnnega pooleks, et tundus, et siin ka vist isegi läks vastu kellegi Tallinna Kalevi mängija pead. See peaks olema oma värav. Tundub nii, jah, et vaatame kui kordusest tuleb. Aga jah, selles mõttes Rauno Tutk pani seal pea vastu ja sõikene õhupall oli ja ajastas hästi. Aga pall, jah, üleval ristnurgas oli, nii et... Aga Premium liigas ka, mullu 68 minutit. Laht ja terava nurgalt ja paneb Valner ja mängija, kui Kuressaare vasakult äärelt. Sander Laht, raudseb ees, Laht võtab ise ette ja terava nurgalt 2. Hooaja teine värav Sander Laht 85. minutil ja see on Kuressaare võit, ütleks mina. Siin on, no selles mõttes on juba asi kindel ja... Selles suhtes on huvitav nüüd vaadata, et Raudsepp tegelikult vastas tal päris võrdväärne partner, nagu võiks olla, aga see Sander Lahe nagu minek Raudseppast tõmbas kord tempo alla, läks mööda ja kohe see löök oli nii kiire, nii kui esimese puhtma. Liiguvad Reima, üritab sealt kiirusega ära liikuda, aga Seeman, kes on keskväljal täna 90 minutit väga head tööd teinud, paneb selle liikumise kinni ja Kuressaare tõuseb siis liigas jagama Nõmme Kalju tiitlikaitsega 7 punkti peale 4. ja 5. kohta. Uskumatu, aga tõsi.